Hello everyone! So, in this video, our topic will be partnership operation. So, to start, um, uh, let us recall first the definition of partnership uh, based on Article 70, 1767 of the Civil Code of the Philippines. So, a partnership is a contract of two or more persons binding themselves to contribute money, property, or industry to a common fund. With the intention of dividing the profits among themselves. So, in the previous video on partnership formation, we have accounted for already the contributions of the partners. So, na-compute natin kung magkano yung uh, initial capital of the partners using uh, the different methods. So, in this video, uh, we will account for, or we will discuss uh, the distribution of profits. generated from the operations of the partnership. So again, um, partnership is created to generate profit. So ang intention ng mga partners is to generate profit. And if in case of loss, so that's ang reason naman is na mismanage yung operation. So how should uh, partners divide or distribute profits and losses? So, kung kayo mag, uh, pano nyo, uh, yung negosyante, mag-a-pano nyo i-divide yung kita nyo. So, it depends upon the uh, agreement of the partners. So, according to Article 1767, so, these are the rules with regards to distributions of profits and losses. So, as to profits, syempre, ang um, first priority natin dyan is kung magkano yung agreed profit Ratio. So, for example, uh, the partners agreed that the profits generated will be divided according to um, 40 60 So, any uh, any uh, profits resulting from the operations will be allocated using this proportion or ratio. So, di ba madali lang? However. if nakalimutan ng partners to agree paano um, i-divide yung profit so what will be our um, resort so sabi ng law if there is no agreement so as to capitalist partners the profits shall be divided according to their capital contributions or uh, normally the original capital investment or the capital at the beginning of the year. So, take note ha, capital contribution. So, kahit pa na um, may agreement as to loss ratio, for example, kung loss is equal, tapos walang profit or loss ratio, so, um, ang next priority natin will be according to capital contribution. So again, kahit pa may loss ratio na na-agree, yung gagamitin pag walang profit ratio is the capital contributions ratio. So as to industrial partners or those partners who contributed services to the partnership, uh, such share as may be just and under the circumstance provided that the industrial partner shall receive such share before the capitalist, capitalist partners, partners shall divide the profits. So ano ba yung just and equitable? Diba? Since normally industrial partner provides services so uh, the other partners can agree na si industrial partner bibigyan ng salary and if okay yung performance niya may bonus pa. So yun yung just and equitable. Paano naman pag uh, loss yung result ng operation? So paano nila i-divide yung loss? Of course, again, a uh, partnership is consensual. So kung ano yung agreed loss ratio. So sometimes uh, partners agreed na profit or loss ratio is uh, is divided um 20 7 uh 20 80. So meaning regardless if profit or loss, it will be divided according to this ratio 20 or 20% ng 80%. Pwede rin na uh, iba yung sa profits, pwede rin iba yung loss ratio. Again, depende sa agreement ng partners. So if in case uh, the result is loss, of course, if may loss na na-agree, yun yung gagamitin. Uh, paano kung walang loss ratio pero may profit ratio? Ano ba yung gagamitin? So ang second priority will be the agreed profit ratio. So yun yung kaibahan sa profit. Pag walang loss ratio, ang gagamitin, profit ratio. Paano kung walang profit? Paano kung walang loss? So, ang last result will be the, so anong sabi ng law? As to capitalist partners, the profits shall be divided according to their capital contributions ratio. So, the, either the original capital investment or the beginning of the year. so as to industrial partners so if any purely industrial partners uh, they, are, they shall not be liable for any losses so please remember these rules ha? Uh, we will apply this later on our problems okay proceed tayo sa distributions of profits and losses based on partners agreement so sometimes Uh, hindi lang yung ratio yung gagamitin nila to divide the profits and losses so first um they divide the profits and losses equally or in any other agreed ratio so simple equally kung mag uh, ilan yung partners so divide lang kung ang uh, total number of partners so for example lima sila so any profit will be divided equally so divide by five lang yung profit if any other agreed ratio so pwedeng kung si partner A and B, they can agree on based on percentage like 40%, 60%. Pwede rin na 3 is to 2. So, paano ba yung 3 is to 2? Pwede mo yung i-convert into fraction. So, add mo lang yung dalawa. 3 plus 2 equals 5. So, yung fraction form niya will be 3 over 5 and 2 over 5. So, I hope alam nyo to ha kasi pag wrong uh, mali yung fraction nyo or ratio nyo, so mali yung mali rin yung uh, share nyo sa profits and losses. Uh second, uh the partners may agree that any profits and losses will be divided based on their capital contributions. Yung ratio ng kanilang capital. So depende yan. Pwede uh pwede yung original capital investment. So, meaning original, yung first year of operation, yung initial na investment nila. Yun yung basihan. So, for example, si A at si B, yung initial investment nila is um, 1 million, tapos si B, 2 million. So, magkano yung ratio nila? So, simply add the 2. That would be three million. So, para mas madali, i-fraction natin 1 third and 2 thirds So, yun yung basihan, yun yung ratio nila. Uh, sometimes, they also decide uh, that the ratio will be based on the beginning of the year. Siyempre, pag first year of operation, equal yung original at beginning. But, after a period, or after one year, So, yung ending sa first year, magiging beginning for the second year. ah uh, pwede rin end of the year. So, kung, mag, kung magkano yung ending capital, kung magkano yung ratio ng ending capital nila at the end of the year, so, yun yung gamitin nila na ratio to divide the profits and losses. However, uh, some partners may find it unfair if they will use this uh, ratio, the original beginning or end. Because sometimes, um, partners um, will invest at the end of the year. So kung sino yung nag-invest, malaking in-invest at the end of the year, so malaking yung share niya sa profits and losses. That's why, uh, para ang solution para ma-solve tong issue na to, uh, some partners uh, uses average capital balance. So para ma-solve ma yung issue as to beginning or ending capital. So average capital sim uh, can be simple or weighted average. So simple, uh, madali lang 'to uh, how to compute the simple average. So simply beginning capital, so beginning capital yung capital niya at the beginning of the year plus ending capital niya divide by 2. So yan yung simple average. Capital niya at the beginning of the year or beginning of the period plus capital sa ending sa period divide by 2. Uh, we also have a uh, much uh, challenging na average ito yung weighted average yung kinocompute talaga how many months outstanding yung particular capital balance ng isang partner. So, let, uh, let me show it. Uh, for example, um, so, a partner has the following investments and withdrawal. So, on January 1, nag-invest siya ng 1 million, April 1, 500,000, on August 1, nag-withdraw ng 300,000. So, may ending balance siya na 1. 2 million. So, how much will be the average capital using the weighted average method? So, simple lang, compute mo yung capital balance niya at each um period na nag-change yung capital. So, for example, sa beginning of the year 1 million, multiply mo lang um ilang months siya outstanding meaning uh, yung months na hindi siya nag change so from January 1 to March 31 right so mag ilang months ba yon January, February, March so 3 months so para ma average divide by 12 lang so ba diba? so pa uh, on April 1 nagdagdag siya ng 500,000 so magkano yung capital niya 1 million pesos sa 500, that would be 1.5 million. So, ilang months outstanding tong 1.5 million. So, count again the number of months from April 1 to August 1. So, that would be April, May, June, July, August. Ah, oh, hindi pa kasali yung August kasi 1. April, May, June, July. So, July lang. So, that would be 4 months. So, 4 divided by 12. So, ang medyo tricky lang sa ibang problems is yung date. So, okay lang to na uh, one lang yung dates lahat. But, some problems may give, um, for example, April, uh, um, April 30. So, in counting of the period from January to April, kasali yung at uh, April kasi, Uh, the date is 30, April 30. So, careful if January 1 or January 31 yung mga dates or mga petsa. So, remember that. Um, proceed, ta, continue tayo sa problem. From 1.5, uh, on August 1, nag-withdraw siya ng 300. So, magkano na lang yung capital balance niya? That would be 1.2. Then, wala ng transactions for the rest of the year. So, ilang months outstanding itong 1.2. So, August, December 31. So, August, December, August, September, October, November. So, that would be 4 months. So, i-check mo lang ulit. Dapat, ang total ng numerator dapat 12. Kasi 12 months tayo in a year. So, 3 plus 4 plus 4, that would be 12. So, multiply. Then, add the products of the 3. So, magkano? 1 million times 3 over 12 that would be 250 1 million uh, 15 times 4 divided by 12 that would be 500 then 1.2 million times 4 divided by 12 that would be 400 so magkano yung total Oops medyo may mali ata tayo April may June July apat August, September, October, November, December. So, dapat 5 to. Para so, 3 plus 4 plus 5 is equal to 12. So, ulitin natin. 1.2 times 5 divided by 12. Dapat 500 to. Yan. So, add mo lang. So, ang average capital niya based on weighted average method would be 1, 200. 50,000. So, same lang yung process sa ibang partners. Basta, careful lang sa dates kung one ba or end of the month. So, kung one, uh, hindi siya kasali sa account. Pero, pag end of the month, kasali siya sa account. So, that would be for uh, simple and weighted average. Um, paano, sir, kung Uh, silent yung problem. Ano yung gagamitin na average? Simple ba or weighted? So, paano? Or ano ba yung gagamitin? So, it depends upon the given. So, kung given, yung dates, kung kailan nag-withdraw or nag-invest. Uh, so, it would be reasonable na ang gag gagamitin natin is yung weighted average. So however, if walang dates na given, syempre, hindi mo magagamit yung weighted average. So meaning, ang gagamitin mo simple average. So again, pag walang uh, dates, simple ang gagamitin. So paano ba yung simple? Beginning plus ending divide by 2. So yun lang yung uh, average capital balance. Aside from that, uh, may additional note ako dito. Uh, permanent versus temporary withdrawals uh medyo uh, importante din tong malaman nyo yung difference ng permanent versus temporary withdrawals so di ba itong withdrawal na to it will ang, efe ang effect niya will decrease the capital ang withdrawal na i, i consider in comp uh, in computing the average capital dapat yung permanent lang kasi yung permanent withdrawal, ang purpose niya is to permanently decrease the capital balance of the partner. While temporary withdrawals are not directly deducted from the capital balance of the partner. Pag temporary withdrawal, uh, kung isasulat natin yung t-account ng drawing account ng partner, pag may temporary withdrawal, So, instead na sa capital siya i-debit or i-deduct, uh, ipopost muna siya sa drawing account. So, debit siya dito with temporary withdrawal. So, Diyan siya. Then sa drawing account, share in profit, dito yan. Pag so, share and loss, uh, dito. So, kung magkano yung balance at the end of the year, yun yung ikuklose sa capital balance. So there are some cases na partners agreed na may allowable with a uh, may allowable withdrawal sila every month. Like For example, dapat yung maximum um uh withdrawal natin every month will be 10,000. So if ang uh, yung, yung actual na withdraw ng partners within or less than 10,000, so it will be closed or it will be posted in the drawing account of the partner. However, if the actual withdrawal is a greater than the maximum amount allowed, so the excess withdrawal will be posted or deducted in the capital balance of the partner. So yung excess. So aside sa mga permanent withdrawals, So, i-debit natin yung mga excess na mga temporary withdrawals. So, since ang excess is ipopost sa, sa capital balance ng partners, so, i, -con i consider siya in computing the average capital of the partner. So, again ha, only permanent withdrawals are considered in computing the average capital of the partners. So, gets? So, proceed tayo sa third. So, some uh, partners may allow interest on partners' capital balance. So, bakit sila nagbibigay ng interest? So, ang concept niyan is to compensate those partners that contribute capital to the partnership. Siyempre, para fair sa kanila at to encourage them to invest more. So, they uh, give interest to those partners. di ba? So, interest can be a certain percentage depende sa capital. If for example, 10% ng beginning capital, ending capital, average capital, or original capital investment. Again, depende sa agreements ng partners. Fourth, well, uh, partners also allows salaries especially to the managing partner. So, this is to compensate the efforts exerted by the one managing the partnership. Syempre, uh, especially pag industrial partner, wala siyang capital na may invest. So, yung services na lang, yan yung gagamitin sa partnership. So, to compensate him, so, the partners uh, give him salaries. And, in addition to salaries, kung exemplary yung performance niya, or extraordinary or na meet yung uh, expectations ng or na meet nila yung target or na exceed nila yung target so they allow bonus to the managing partner so take note bonus is only provided if the result of the operation is profit so walang bonus na negative walang tatanggap niyan then last by allow, allowing salaries interest on allowing salaries interest on partners capital bonus to managing partner and the balance to agreed ratio meaning combination ng from 3 to 5 so lahat na salaries interest and bonus by the way class may meron pala tayong dalawang method of profit distribution uh first the order of profit sharing provisions and second order of priority provisions so yung uh, kadalasang nalalaman nyo or ginagamit nyo in solving uh, partnership operations ito yung order of profit sharing provisions uh, provisions so this is the method that that is most commonly used where the allocation of partnership profits follows the order of the profit sharing agreement in allocating the salary interest, bonus, and any rema remainder, whether positive or negative, to partners. So meaning, kung ano yung na-agree ng mga partners, ipopro uh, ipopro ipopro ipoprovide lahat kahit na neg nagka-negative na yung remainders. ba diba? yun yung gamit nyo? And dito naman sa order of priority provisions, uh, the profit is distributed to the partners only as far at is as it is possible. Kung saan lang yung Hanggang saan lang yung uh, salary or uh, hanggang saan lang yung profit uh, kakasya. So in this case, the partners must agree on the priority of the various features, yung salary, interest, at bonus. So let me give you an example to understand it better. So for example, um, partners A and B yung agreement nila is to first interest salary then any remainder equally so assuming um, yung profit nila is only um, 120 so assuming nga 120 yung profit nila 120,000 so di ba simply first provide natin yung interest 20 30 total 50 So then 120 tong total dito Then second provide din salary 60 40 total 100,000 So magkano yung remainder? So paano compute yung remainder? Simply 120 minus tong dalawa. So 120 uh ang total it is 150. So 120 minus 150, that would be negative 30. Right? So in the first method order of profit sharing provisions so kahit negative na yung remainder i-provide lahat so remainder is divided equally so divide equally divide by 2 that would be 15 so magkano yung share ng kada partner so a will receive 65 while b will receive 55 a total of 120 yan yung uh, kadalasan ginagamit nyo. However, sa order of priority provisions, kung hanggang saan lang kasya yung profit. So, using another, uh, the same example, ang um, priority natin will be ito, 1, 2, and 3. So, ang um, sabi sa priority, uh, provide first the first priority second priority and so on for example here same pa rin yung profit 120 so sa first priority kasya ba ang uh, profit natin so kung kasya so uh, ipup lahat so ibigay natin yung interest at for a and for b total 50 how about salary kasya pa ba ang 120 para ibigay as salary? Magkano lang yung balance natin after ng interest? 120 minus 50, magkano yung balance? ba diba? 70 na lang. So, in this second method, hindi iprov iprovide ipro yung lahat ng salary. Dapat, ang total na provide, kung magkano lang yung natira na balance, which is 70. So, yun yung meaning ng distributed only as far as it is possible. So, how will they divide the 70? Should it be divided equally? So, how? So, it will be divided in the manner in which uh, the partners uh, would have been received uh, in that particular... Uh, priority. So, for example, here, ito dapat yung ma-receive nila kung kasya lang sana yung profit. Kaso, hindi. So, this 70 will be divided using this proportion. So, paano gumawa ng fraction or proportion? Simply, 6 divided by 60 divided by 100, 40 divided by 100, or simply 60% and 40%. So, erase natin So, dapat hindi 60-40 yung share nila. Oops. So, magkano na? 70 times 60%, magkano ba yon? That would be 42. While 70 times 40%, 70 times 60% 42 then 70 times 40% 28 so total 70 so again using the fourth as 60% and 40% ratio yung mare-receive sana nila kung kasi yung profit So wala nang remainder. So yung kaibahan ng order of profit sharing provisions and order of priority provisions. So ang hint lang pag ito yung gagamitin pag may phrase na only as far as it is possible or only to the extent as it is possible. So yun yung hint nila. So note that the order of profit sharing provisions yung itong yung una generally applies unless the partners agree on the order of priority provisions relative to profit distributions so kung silent ng problem then walang phrase na to so yung gagamitin yung uh, commonly used na or yung ginagamit natin uh, kadalasan itong order of profit sharing provisions so yun lang uh, please be careful lang sa phrase na to dahil once makaligtaan nyo to So, wrong na yung answers niya, wrong na yung na uh, shares ng partners. Okay? Okay, dito tayo sa ating problem solving. So let's apply the concepts that we have discussed earlier. So, daw paki-download lang ng PDF materials natin nasa link, uh, ano sa baba yung link. So for problem 1, A, A, B, B, and C, C have the following profit and loss agreement. So, my salary, my bonus, and any remainder according to this ratio. So, ang tanong is, magkano daw yung share ni C, C if may profit sila na 91,000. So, silent yung problem. Wala rin naka na phrase na only as far as is possible. So, yung gagamitin natin itong first method. Simply, uh, A, B, and C. So, first agreement will be the salary. So, A and B will receive 40,000 each. So, 40 for A and B respectively total 80,000. Then, bonus 10% bonus after salaries and bonus. So, uh, do you still remember how to compute the bonus? di ba bonus can be before bonus or after bonus. Yung meaning ng after, simply deduct what is written here to the profit before you multiply it by the rate. Kung before, so wala kang i-deduct uh, profit times rate agad. So again, kung after, deduct what is uh, written here so based on this problem before ka mag multiply ng 10% didakan mo muna ng salaries at bonus yung profit natin so yung formula so bonus is equal to 10% of the profit 91,000 minus total salary 80,000 minus bonus so minus business wala pa tayo na compute na bonus. So parang sa math lang solve for x. So magkano ba ang value ni x? Siyempre, wala. Kitao. Um doing the math. So net at 91 minus 80 that would be um 11,000 minus b. So multiply at 10% times 11 that would be 1,000 100 minus 0.10b. Ano? So, transpose, since negative yan, uh, mag magiging plus yan sa kabila. So, di ba may 1 yan dyan, imaginary 1? So, 1 plus 0.10b, that would be 1.10b equals to 1, 1. So, divide by, para eliminate, para b yung matira, divide by 1.1, both sides, So yung bonus natin will be equal to 1000 Gets So yung bonus natin will be 1000 to C1 So total 1 Then remainder natin that would be ano yung agreement nila 3 is to 4 is to 3 or Add mo lang yung up, ah, 3 plus 4, 7 plus 3, 10. So, 3 over 10 or 30%, 40%, and 30%. So, magkano ba yung remainder? Yung profit natin is 91. So, minus na bigay na salary at bonus. So, yung ang na lang is 10. So, times 30%, that would be 3. Times 40%, 4 and 3. So, total 43 44 and 4. So, check mo, add mo yung tatlo, yung tatlo, that would be total 91. So, magkano yung share ni C? That would be 4. So, naintindihan ba? Basta, yung um, sa ganitong problems, careful lang kayo kung ano yung bonus before ba or after. Ha? So, for the Second problem. The following statements of financial positions for the partnership of Mia, Saber and Alice were taken from the books on October 1, 2012. So my assets my assets. So ang agreement nila as to distributions of profits are as follows. So annual salaries, may salaries, may interest, may bonus, and any remainder, 25, 35, 40. So the partnership began its operation on October 1, 2012. And the net income from October 1 to December is 69,500. So how much is the share of Mia? So same process, but... Um, Ilagay mo lang yung name ng partners, Mia, Saber, and Alice. So, first requirement, or first agreement, salary. So, kung di kayo nag-careful, so, isusulat nyo agad yung 5 and 5 for Mia and Saber. Mali yan. Bakit? Yung given na salary is annual if one year. but it is uh, expressly stated in the problem that the operation started on october 1 and ended on december 31 so for a three months period only so meaning uh, this 5000 should be um, multiplied by um, uh, equivalent to the three months that was from October 1 to December 31. Kasi 5,000 kung one year na salary. E 3 months lang yung uh, operations nila. So, ha, paano kukunin yung 3 months? So, simply, 5,000 times 3 over 12. So, careful kayo sa uh, given. Kasi pag na-misslock nyo ito, so 5 yung nilagay nyo dito, so mali na lahat yung answers nyo. Di ba? So, magkano ba yung 3 over 12 ng 5,000? Yung equivalent na 3 months. So, that would be um, 1,250 each for Mia and Saber with a total of 2,500. Again, 5,000 times 3 over 12. Second, interest. So, may given na naman na annual interest of 5% on beginning capital. So, since kaka-start pa lang nila, so, yung beginning nila will be equal to the original capital balances. So, take note, same sa salary, annual dong given. So, dapat, i-multiply natin ng 3 over 12. But take note guys, kahit walang uh, sinabing or walang sinulat na annual, interest rates are normally um, given on annual rate. So kahit walang word na annual, tapos 3 months lang yung operations nila, you should um, um multiply the interest by 3 over 12. So remember that. So magkano ba yung 5% times 120 times 3 over 12 So that would be 1500 for Sabre 5% times 95 times 3 over 12 that would be 1062 point five then last for Alice five percent times eighty five thousand times three over twelve that would be I'm

So, tapos na yung salary, tapos na yung interest. Next will be the bonus. Ano daw yung sabi sa bonus? 15% daw kang Mia lang after salaries, interest, and bonus. So, again, pag after, yung profit natin minus mo ng salaries, interest, at bonus. So, yung formula, bonus is equal to 15% times profit natin 69,500. Minus natin yung salaries, 2,500. Minus natin yung interest, 3,750. Then minus bonus. Kasi may nakalagay na bonus. So, do the math. Ang net niyan will be 15% times 63. 250 minus B. Yeah. So multiply. That would be nine thousand four hundred eighty-seven point five minus point fifteen b. Then transpose gigging plus n. So one plus point fifteen that would be one point fifteen b is equal to nine four eight seven point five divided by one point fifteen. both sides. So, ang bonus natin will be 8,250. So, bonus to Mia, 8,250. Total, 8,250. So, remainder, magkano ba yung remainder? Yung profit natin is 69,500. Minus mo itong tatlo, ang remainder natin is 55,000 so, Paano daw i-divide yung remainder? 25, 35, and 40 percent respectively So yung share nila will be 13,750 19,250 and 22,000 Syempre yung requirement is Kang Mia So yung kumpitin natin Kang Mia lang so, Mauubos yung oras mo if ko mo pa yung table so yung total na receive ni Mia will be um 24,750 which is letter A but if you want to check your answers so you can also solve for Saber and Alice dapat yung total na receive nila each will be 69,500 Okay na po ba? Okay, for our last problem Si Kuf at si Esme daw so yung agreement nila First, salary Interest On average, capital Then, bonus After salaries and interest Then, remainder So if you notice, walang after bonus sa so sa formula mo mamaya walang minus b. Walang minus b. So for Kufranis me ah uh, uh, basahin muna natin. During the year ended December 31, 2014, the partnership generated a profit of 500 75. Before any deduction. So, yung average capital daw nila is 600 and 300. Because interest and base based on average capital. However, may nakabold dito na sentence. Income is distributed to the partners only as far as it is possible. So, meaning, ang gamitin natin na method is yung order of priority provisions. So, kung hanggang saan lang yung kakasya yung profit natin. So, first salary, total profit natin is 575. Kasya ba yung 575 sa first priority natin, which is salary? So, 261 and 259, yung total niya is 520. So, meaning, kasya man, So, ibibigay lahat yung salary which is 261 and 259. Second priority is the interest. So, yung interest natin will be magkano? 5% sa average capital for Kufra then is 10%. So, for kofra yung interest niya will be 5% times 600 that would be 30%. For Esme, 10% times 300. That would also be 30. So, total is 60. So, kakasya ba yung interest sa remainder natin kanina? Magkano lang yung remainder natin? 575 minus 520. Ang remainder lang natin is 55. So, di ba yung concept ng order of priority provisions, um, dapat yung ibibigay yung kung magkano lang yung natira. So, dapat yung total na ibibigay na interest, dapat 55 lang. So, how should we allocate 55 to kofra and Esme? So, again, as I said earlier, based on the supposed to be na ma-receive nila na interest, based on this ratio, 3-5 is to 3 or simply equally so divide 2 lang yung ating 55 so erase natin yung 30 palitan natin ng 27.5 each so total that would be 55 so how about bonus syempre hindi mo na ibibigay yung bonus kasi wala nang, wala nang natirang remainder. So take note, uh, bonus is only provided if there is a profit. Or kahit na may profit pero hindi kasya, walang ibibigay na bonus. So back to this problem, ang tanong is magkano yung share ni Esme? So, simply add this, 259 plus 27.5, that would be 286,500. So, letter 2865 letter A. So, yung trick lang sa problem na to is tong nakabold na to. Meaning, ang gagamitin is order of priority provisions. Okay, so that's all for partnership operation. So if you have any questions, so kindly comment it down below or you can message me on my Messenger account which will be providing also in the description. So 'yun lang po. See you.